Voilà, le montage était hyper simple. On peut vraiment régler pour toutes les tailles d'unité centrale, parce que celle-ci, elle est très profonde et ça marche aussi. Ça roule très bien. Et ensuite, on peut bloquer chaque roulette si on veut pas que ça puisse bouger. Voilà, c'est top, je recommande.